1 Bali, SMA Negeri 1 Banjarangkan, Rahina Karyanti. Pangaptin titiang, Dinas Prasida Bali. Saha pamuput atur, nénten lali titiang pangénter baos sareng panitia, nunas kurenan pangampura antuk katunan titiang sareng sami. Inggihan ing sajeroning pinangga rauhing pagenahan, inggihan pisukué sami. YouTube-nya. Inggih, puputang titiang sareng sami. Cek, cek. Napi, Bayu? Udah, YouTube-nya tak share sekarang ke Siapa tak tutup? Pintunya tutup semua. Ininya kameranya, Bay? Nunggu kameranya siapa, Mbok? Itu untuk YouTube. Apa mau ya? Nggak bisa diklik. Bentar, Mbok, bentar, Mbok. Kok nggak bisa diklik itu? Aku gerah kali dengan rambutku ini panjang banget. Lantang san, Mbok, butuhnya panas. Orang makanya potong rambut. Pendekan. Ini biar lamaan, Bu. Ya udah, mau dicoba dulu potong rambut ya, kameranya, biar sekalian. Kamera dulu. Mbok, coba YouTube-nya. HP-nya siapa? Yang isi Zoom? Siapa? Isi, apa yang isi Zoom? Zoom. Pak Sukaryana isi Zoom nggak HP-nya? Tuh, aku telepon. Oh iya, Pak. Pak tuh. Aku tuh menghadap. Ya, bisa menghadap, pakai headset. Orang tua juga kalau pakai HP. Biasa sama Pak juga sama Pak. Inggih, sareng sami, puji dan syukur kami bagi Ida Betara sami mangkin iriki. Dumugi wonten pasayudan Ida, acara Bulan Bahasa Bali. Acara Bulan Bahasa Bali sami kaping papat warsa 2022 sami ngangge tema Danu Kerti Gitaning Toya Ening, Toya. Mbok, toya apa toya? Toya aja, toya, toya, toya ada Masya. Toya, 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 toya. Ya, ya. Ini yang mana nih gininya nih? YouTube-nya dua-dua? Yang paling bawah. Yang paling bawah? Iya. Respati Umanis Tugu Brampatan tanggal 10 Februari warsa 2022. Prasida mamargi angkah lan maprakarya. Ida dané sareng sami sami dahat kusumayang titiang. Sadurung acara wiwakara puniki jagi kamargiang, singgih riin titiang ngatur uningang dudonan acara ring rahinané kali mangkin. Inggih punika, sané kapertama, pamahbah, sané kaping kalih, nembangang gending Indonesia Raya, sané kaping tiga, puja banaspati utawi doa, sané kaping papat, atur milih saking ketua panitia, sané kaping lima, Kenapa nggak dengar? Sapisanan parikrama rahina mangkin. Sané pinih untat inggih punika pamuput. Inggih, dados asapunika indik dudonan acara Bulan Bahasa Bali SMA Negeri 1 Banjarangkan. Nanti saya nanti Apa gini ya? Ini 8, 8. Ida dané sareng sami sami dahat kusumayang titiang. Sané mangkin kabayan titiang nincapang acara sané kapertama inggih punika nembangang gending Indonesia Raya. Ayo, Bay, kameranya, Bay. Ah, bentar, Mbok. Udah 10.30 nih. Majeng ring sané polih amongan inggih durusang. Eh, kok mati? Udah, udah, ya. Majeng ring Ida dané sareng sami, mangda katur ngada, duaning parikrama. Bentar, bentar, Mbok. Salah gini tadi. 8, 7. 7, 2. Majeng ring sané polih amongan inggih durusang. Ida dané sareng sami, durusang sampun dados sawari mriki. Sané mangkin kabayan titiang nincapang acara puniki ka acara salanturnyané, inggih punika atur milih saking ketua panitia. Majeng ring ketua panitia, inggih durusang. Inggih, suksma Ibu. Acara inggih punika sambrama wicara saking Bapak Kepala Sekolah. Sapisanan mungkah acara Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Pejarakan. Majeng ring Bapak Kepala Sekolah, inggih durusang. Inggih, suksma Bapak, sane sampun mungkah acara Bulan Bahasa Bali ring warsa 2025 puniki. Sane mangkin inucapang titiang antuk pangastungkara wimbakara. Sadurung wimbakara kawitin, muwali atur uninganing titiang indik galah munggulang video wimbakara punika, kamargiang ngantos rahina Satu Wage, wuku Bala, tanggal 17 Februari 2022. Inggih sane mapalih Hana Jayanti, pacang kasobiahang ring rahina Wraspati Umanis, wuku Uku, tanggal 17 Februari 2022. Inggih, parikrama Bulan Bahasa Bali SMA Negeri 1 Pejarakan rahina sane mangkin, pangabdi titiang dumugi prasida. Saha sami atur matur titiang pamit baos saking panitia, nunas geng rena pangampura antuk katunan titiang. Inggih, inggih. Oh, isi sendiri. Kan kita settingan, kan? Kita settingan, kan? Demi menciptakan pembukaan yang bagus, kita harus settingan. Dia bilang kita ini yang settingan. Dia biar kurus kok gimana? Gini kan kita. Jadi bakat kita. Kenapa mau Koni tak betul. Mau aku berdiri aja kelihatan. Oh, nah ini model kok sudah pas nggak? Ini pertama model gitu kan. Nggak kelihatan. Ini pas satu gini. Satu. Ini sing orang biar aku terus gitu. Ini pas satu standar. Oh, gini. Biar kelihatan ya. Di sini, di sini. Miring, miring. Harus. Oh, nggak perlu kelihatan. Ini harus kelihatan ya, Pak. Namanya. Panitia pertama. Supaya nanti pembaca ini nggak usah, nggak usah, itu kelihatan harus. Di sini, Pak, di sini aja. Nggak usah, bisa. Pas. Kelihatan, Bu. Kelihatan. Ya. Korin di sana. Ya, kalau itu sangat sekali terus, terus, terus. Ya. Tolong, baik. Jangan ada juga ya. Agak miring, Bu. Miring dikit, Pak, ya. Ya, pas. Ya, pas. Kalau apa? Pingsan sedikit. Depan bendera, Bu. Ya, mulai ya, kita jadi ya. Ketua panitia mana? Ini bapaknya. Ya. Katanya mau gladi dulu. Ya, gladi dulu. Ayo, eh. Katanya mau gladi dulu. Ya, siap ya. Link YouTube-nya udah di-share ya? Ini waktu mana ya? Udah siap. Oh, kena pajangan deh. Ya, pas. Kelihatan. Ada, Ibu, ya? Ya. Ini banyak tinggalin, ya. Kalau dia berubah gini. Iya, iya. Coba ini kita kode dan kode ya. Demi pembukaan yang bagus, ya. Ini saya kelihatan langsung ya. Atau di dia nanti dibuka. Inggih, ida dané sareng sami, kasuksmayan titiang, duaning sampun kami dalam acara ring rahina mangkin jagi kakawitin antuk titiang. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya, salam rumah tangga. Om Swastiastu. Assalamualaikum. Bapak Kepala SMA Negeri 1 Banjarnegara sané wangiang titiang, para Kepala SMA Negeri 1 Banjarnegara sané wangiang titiang, Ketua Panitia Bulan Bahasa Bali sané wangiang titiang, para pamilet wimbakara sané wangiang titiang, miwah para atiti sané nénten prasida titiang carca siki-siki sané tresnain titiang. Aku jangan banyak. Pinih ngiring sami-sami ngaturang puja pangastuti pangubakti ring Ida Betara Betari sané malingga malinggih iriki. Dumugi wit sangkaning pasuécan Ida, acara Bulan Bahasa Bali sané kaping papat warsa 2022, sané nganutin téma Danu Kerthi Gitaning Toya Ening SMA Negeri 1 Banjaraga. Rahina mangkin, Wrespati Umanis, wuku Prambanan, tanggal 10 Fébruari, warsa 2022, prasida mamargi antar lan lampejaya. Ida dané sareng sami sané dahat kusumayang titiang, sadurung acara wiwit puniki jagi kamargiang, pinih riin lugrayang titiang matur uningayang pidonan acara ring rahina mangkin, inggih punika, sané kapertama, pamahbah, sané kaping kalih, nembangan gending Indonesia Raya, sané kaping tiga, puja pangastuti utawi doa, sané kaping papat, atur piuning saking Ketua Panitia, sané kaping lima, sambrama wacana saking Bapak Kepala Sekolah, sapisanan mungkah parikrama rahina mangkin, sané pinih untat inggih punika pamuput. Inggih, kadi asapunika indik dudonan acara Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Banjaraga. Ida dané sareng sami sané dahat kusumayang titiang, sané mangkin lugrayang titiang nincapang acara sané kaping kalih, inggih punika nembangan gending Indonesia Raya. Majeng ring Ida dané sareng sami, titiang nunas mangda ngadeg tepus. Majeng ring sané polih amongan inggih durusang. Sini, sampai sini aja ya. Masa harus nyoba sekarang sih? Ulang, ulang. Ya, nanti punya. Majeng ring Ida dané sareng sami mangda kantun ngadeg, duaning parikrama selanturnya ngaturang puja pangastuti malarapan antuk doa. Majeng ring sané polih amongan inggih durusang. Doa titiang wacén manut agama Hindu. Manut ring agama siosan durusang nganggen srada srama. Om Swastiastu. Om. Tahu saya, Pak. Tapi nggak dapat ngecek. Om Namo Buddhaya. Ndak dapat ngambil mic? Sida Sang Hyang Parangkala. Sembah pangubakti aturang titiang. Dumadak sangkaning sinar téjan Ida prasida micayang tuntunan. Pamargi lan paranugraha ring sikian titiang. Singgih Sang Hyang Widi Wasa sané Maha Agung. Ring rahina puniki Wrespati Paing, wuku Prangbakat, pinanggal 10 Fébruari 2022 titiang sakeluarga SMA Negeri Siji Panjalangkan mapupul lan ngaturang sembah pangubakti ring sajeroning pamungkah pancepekan bulan basa Bali. Titiang nunas wara nugraha majeng ring Betara sami, duaning sangkaning pasuécan Ida, titiang prasida ngamargiang parikrama puniki ring kawéntenan selamat rahayu tan keni kapiama. Icayang sinar jiwa pramana, mangda titiang makasami kadohang ring sakancan mala. Icayang banget titiang pamargi mangda sida titiang ngalisangin sakancan pikobet ring sajeroning kamargiang swadarma kauripan. Om Sriyam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu, Sama Sampurna Nama Swaha. Om Santi, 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 Om. Ida dané sami-sami durusang sampun dados sowan puniki. Sané mangkin kabayan titiang ngicépan acara puniki ka acara salanturnyané inggih punika atur pinih saking ketua panitia. Majeng ring ketua panitia inggih durusang. Ring ngoré. Inggih, suksma Ibu. Acara salanturnyané inggih punika sambrama wicara. Tas putihnya di sana. Tas putihnya di selatan. Acara Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Panjalangkan. Ya, dipindah. Kepala sekolah, inggih durusang. Itu aja satu. Sané sampun mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali ring warsa 2022 puniki. Sané mangkin titiang pamuptiang atur parikrama wimbakara. Sadurung wimbakara kakawitin, mawali atur uningayang titiang indik galah ngupulang video wimbakara punika, kamargiang ngantos rahina Wrespati Wagé, wuku Bara, tanggal 17 Fébruari 2022. Inggihan sané ngamolihang pinaka jayanti, pacang kasuntuhan ring rahina Wrespati Umanis, wuku Uku, tanggal 24 Fébruari 2022. Inggih, ida dané sareng sami sané dahat suksmayang titiang. Sakadi punika pamargin parikrama Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Panjalangkan rahina sané mangkin. Pamargin titiang dumugi prasida mupul. Saha pamuput atur, nénten malih titiang pamitra baos sareng panitia, nunas gunging pangampura antuk sagenah titiang sareng sami. Inggihan ring sajeroning punyangga rauh ring paginahan, inggihan pisuka sami tuan. Lédang ampurayang. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Nggih, Dané Kirti. Temanya. Nggih. Punten. Bapak Ibu, mengingatkan untuk di sila HP-nya nanti biar tidak masuk ya. Kita mau ulangi. Silent. Kita mau live YouTube ya. Cek, cek, satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Cek, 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 satu. Cek, satu, dua, tiga, tiga, dua. Cek, satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Cek, cek, cek. Berarti makin pembukaannya nanya. Buka, buka, boleh. Buka, buka. Ini, cek. Tadi udah masuk. Enggak, enggak, maksudnya. Coba, coba. Oh, coba. Ini. Cek, inggih ida dané sami-sami sané dahat kasumayang titiang, duaning sampun pradamaya galah acara ring rahina mangkin. Tes, satu, dua, tiga. Kamera sini. Kurin, ya, Pak, Pak. Nah, nah, nah. Taruh dulu, Pak. Nah, Pak. Belum, Pak. Yang ini, bentar, Pak. Nanti ini bisa nggak? Panitianya bisa. Nah, ke depan aja nih. Oke, depan aja, Pak. Jangan lupa HP-nya di depan. Cek, cek. Cek. Cek, cek. Kemarin kan Bapak diajarin. Ada video lagi. Ini ke tiang pas kami mau. Ah, jangan ganggu dikit. Hah? Bangun ke YouTube ini, ngecek YouTube. Siap, siap Bapak Ibu, kita mulai. Tanpa masker ya. Pakai masker ya. Ini marah dulu, yang kita dulu. Sing perlu misalnya kita pada saat itu membaca apa tuh? Kelihatan nanti kalau di sebelahnya Pak Suwandi. Kalau berdirinya sebelahnya Pak Suwandi kelihatan. Nah, itu dah makanya kalau misalnya ada bolak-balik, kuring di sini, nah, kita kuring di sini. Ini aja kamu, nah, apa? Sama seperti traktor. Di sini, bawa dari sana, bawa sini. Hah? Ya. Ya. Ini. Mana? Oh, ya, ya, ya. Mana? Oh, dari sini. Oh, yang di depan kelihatan tadi lebih. Iya, betul. Enggak. Satu banding dua, lah. Oke, sampun siap nih. Sudah. Oke, kalau gitu, oke. Tar dulu, tar dulu, tar dulu. Oh, nah, dah. Ini kita, ini kita nih. Nah, apa? Dah, putar, Dek. Putar, Dek. Rata kanan kiri. Inggih, ida dané sareng sami sané dahat kusumayang titiang. Duaning sampun panemaya acara ring rahina mangkin jagi kakawitin antuk titiang. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, namo buddhaya, salam kebajikan, salam rumah santi. Bapak Kepala SMA Negeri 1 Banjarangkan sané mustikayang titiang, para wakil kepala SMA Negeri 1 Banjarangkan sané wangiang titiang, Ketua Panitia Bulan Bahasa Bali sané wangiang titiang, para pamilet wimbakara sané wangiang titiang, miwah para atiti sané nénten prasida titiang carca siki-siki sané tresna sihin titiang. Pinih riin, ngiring sareng sami ngaturang puja pangastuti lan angli bagia ring Ida Betara Betari sané malingga malinggih iriki, dumugi wit sangkaning pasuécan Ida, acara Bulan Bahasa Bali sané kaping papat warsa 2022 sané nganutin tema Danu Kerthi, Gitaning Toya Ening ring SMA Negeri 1 Banjarangkan, rahina mangkin, Wrespati Umanis, wuku Prambakat, tanggal 10 Februari warsa 2022, prasida mamargi antar lan labda karya. Ida dané sareng sami sané dahat kusumayang titiang, sadurung acara wimbakara puniki jagi kamargiang, pinih riin lugrayang titiang ngatur uningayang dudonan acara ring rahinané mangkin, inggih punika, sané kapertama, pamahbah, sané kaping kalih, nembangang gending Indonesia Raya, sané kaping tiga, puja pangastuti utawi doa, sané kaping papat, atur yuning saking Ketua Panitia, sané kaping lima, sambrama wacana saking Bapak Kepala Sekolah sapisanan mungkah parikrama rahina mangkin, sané pinih untat inggih punika pamuput. Inggih, kadi asapunika indik dudonan acara Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Banjarangkan. Ida dané sareng sami sané dahat kusumayang titiang, sané mangkin lugrayang titiang nincapang acara sané kaping kalih, inggih punika nembangang gending Indonesia Raya. Majeng ring ida dané sareng sami, titiang nunas mangda ngadeg ajebos. Majeng ring sané polih amongan, inggih punika. Majeng ring ida dané sareng sami mangda kantun ngadeg, duaning parikrama salanturnyané inggih punika ngaturang puja pangastuti malarapan antuk doa. Majeng ring sané polih amongan inggih punika. Doa titiang wacén manut agama Hindu. Mantuka ring agama siosan, durusang nganggén sada soang-soang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Namastute Ganapate Sarva Wighna Winasanam Sarva Karyam Prasidayatu Mama Karyam Prasidayatam. Singgih Hyang Widhi Paramakawi. Sembah pangubakti aturang titiang. Dumadak sangkaning sinar tejan Ida prasida mitayang tuntunan, pamargi lan wara nugraha ring sikian titiang. Singgih Hyang Widhi Wasa sane maha agung. Ring rahina puniki Wraspati Paing, wuku Prangbakat, tanggal 10 Februari 2022. Titiang sakeluarga SMA Negeri 1 Banjarangkan mapupul lan ngaturang sembah pangubakti ring sajeroning pamungkah pacentokan Bulan Basa Bali. Titiang nunas wara nugraha majeng ring Betara sami, duaning saking pasuecan Ida, titiang prasida ngamargiang parikrama puniki ring kawentenan slamet rahayu tan keni kapiama. Picayang sinar jiwa pramana, mangda titiang makasami kadohang ring sakancan mala. Picayang banget titiang pamargi, mangda sida titiang ngalintangin sakancan pikobet ring sajeroning ngamargiang swadarma kauripan. Om Sriyam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu, Sama Sampurna Ya Namah Swaha. Om Santi, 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 Om. Inggih, ida dané sami, durusang sampun dados pawargi mangkin. Sané mangkin leblayang titiang nincapang acara puniki ka acara salanturnyané, inggih punika atur piuning saking Ketua Panitia. Majeng ring Ketua Panitia, inggih durusang. Om Swastiastu. Inggih suksma antuk galah sané sampun kapaica ring sikian titiang, pinih ajeng ngiring tan surud-surud nunas pangrastiti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, pamekasnyané Betara Betari sané malingga-malinggih iriki. Dumadak sangkaning pangrastiti iraga sareng sami prasida ngamangguhang kaslametan lan karahayuan. Napi malih ring aab jagat sakadi mangkin sané kabaos sasat merana, gering agung utawi panyungkan COVID 2019, dumadak Ida tetep ngiangin Firman Idané makasami, tur panyungkan puniki gelis matilar. Antuk punika, sané mangkin jagi kawedar. Sané kapertama, pinih ajeng sané wangiang titiang Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Banjarangkan. Sané wangiang titiang Bapak Waka Kurikulum SMA Negeri 1 Banjarangkan, Bapak Waka Humas SMA Negeri 1 Banjarangkan, taler majeng ring Bapak Ibu Manggala kegiatan Bulan Bahasa Bali, taler majeng ring para pamilet wimbakara Bulan Bahasa Bali sané dahat tresna titiang. Lugrayang titiang mapaungu atur, titiang wantah kasudi ngangganing manggala parikrama iriki, mapangawit ngiring dumun ngaturang puja pangastuti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning sangkaning wara nugrahan Ida, titiang lan Ratu Ida Dané prasida mapupul ring genah puniki. Pamekasnyané jagi ngamiletin parikrama wimbakara Bulan Bahasa Bali sané kamargiang ngawit saking tanggal 10 nyantos 24 Februari 2022, sané kamargiang iriki ring SMA Negeri 1 Banjarangkan. Uger-uger miwah sepat siku-siku, pamargi kegiatan Bulan Bahasa Bali puniki inggih punika asiki Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2003 tentang Sistem Pendidikan Nasional. Sané kaping kalih, Peraturan Pemerintah Nomor 32 Tahun 2013 tentang Standar Nasional Pendidikan. Sané kaping tiga, Peraturan Pemerintah Nomor 66 Tahun 2010 tentang Penyelenggaraan Pendidikan. Sané nomor 4, Undang-Undang Nomor 14 Tahun 2005 tentang Guru dan Dosen. Sané nomor 5, Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018 tentang Perlindungan dan Penggunaan Bahasa, Aksara, dan Sastra Bali. Sané pinih untat, Surat Edaran Gubernur Bali Nomor 8352 Tahun 2021 tentang Penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali Tahun 2022 di Provinsi dan Kota Kabupaten se-Bali. Tetujon pamargi kegiatan Bulan Bahasa Bali puniki inggih punika wantah nincapang kawagedan bahasa, aksara, lan sastra Bali ring sekolah-sekolah, bilih-bilih nepasin pamargi aab jagat sakadi mangkin. Tutur pangaptin mangdané bahasa lan sastra Bali punika prasida kalestariang makacihna warisan budaya leluhur. Punika mawanan sanunggal ngawarsa kamargiang wimbakara ring sekolah-sekolah, mangda sida alit-alit duéné sayan nincapang panguasaan bahasa, aksara, lan sastra Bali puniki. Indik genah lan galah. Genah pamargi wimbakara puniki iriki ring Sekolah SMA Negeri 1 Banjarangkan. Antuk galah wimbakara puniki kamargiang mawit saking tanggal 10 nyantos 24 Februari 2022. Indik prabéa, prabéa pamargi kegiatan Bulan Bahasa Bali puniki wantah saking dana BOS sareng dana masyarakat sané sampun kasungkemin. Indik pamilet, pamilet wimbakara Bulan Bahasa Bali wantah kasarengin olih alit-alit saking kelas 1 nyantos kelas 3 SMA Negeri 1 Banjarangkan. Sané ketahnyané, sia diri mapidarta, wimbakara puniki kamargiang daring, sia nyurat lontar, sané kamargiang luring punika jagi mamargi ring tanggal 24 Februari 2022. Sareng delapan diri baligrafi taler kamargiang luring ring tanggal sané pateh, 24 Februari 2022. Kutus diri ngwacén puisi Bali Anyar, kutus diri macepat, lan kutus diri mawirama. Nika wimbakara kamargiang nganutin daring. Inggih wantah kadi asapunika sané prasida aturang titiang. Naler ring galah puniki titiang nunas geng rena pangampura minabka wénten makakirang ring sajeroning panyanggra, minakadi genah, pisuguh miwah atur lan tetikah sané nénten manut ring arsa, titiang nunas pangampura ping banget. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Bapak Ibu, acara selanturnyané inggih punika sambrama wacana saking Bapak Kepala Sekolah sapisanan mungkah acara Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Banjarangkan. Majeng ring Bapak Sekolah, Bapak Kepala Sekolah, inggih durusang. Suksma. Aturang titiang, menawi titiang ring keluarga sané sampun ngicén titiang galah matur atur sumatra ring pamungkah parikrama Bulan Bahasa warsa 2022. Ring galah sané mangkin. Ring manajemen SMA Negeri 1 Banjarangkan sané wangiang titiang, ring keluarga naler sané wangiang titiang, ring para sisia sané tresna sihin titiang. Pangastiti anggé bagia, atur ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, malarapan antuk panugrahan Ida, iraga sareng sami sida ngamargiang parikrama ring rahina mangkin. Antuk punika ngiring sareng sami ngaturang pangastungkara umat. Om Swastiastu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam, Namo Buddhaya. Salam Gema Santi. Damai. Inggih. Para sisia sané tresnain titiang, manut kadi napi sané sampun katur wau olih Manggala Prawartaka, Bulan Bahasa ring warsa sané mangkin, nénten wénten sios madasar antuk wénten mategep-tegep pasuara utawi regulasi utawi aturan utawi sané kabaos undang-undang lan surat edaran utawi peraturan gubernur. Punika maka dasar setimbang kamargiang parikrama ring rahina mangkin. Parikrama Bulan Bahasa ring rahina mangkin nénten wénten sios wantah petuek kadi katur wau, inggih punika nincapang, nglimbakang ngeninin indik punapi warisan budaya leluhur lelangit iraga sareng sami sané sampun kabaos pacak wikan ring kaweruhan, mangda ring alit-alit sareng sami sida ngamargiang napi pangabdi panglingsir leluhur iraga sareng sami. Inggih punika mangda bahasa, aksara lan sastra Bali puniki lestari tur nglimbak. Sida kaanggé ritatkala kauripan ring Bali. Nah, puniki lomba utawi maparaga puniki nénten wénten sios wantah pratiwian saking sisi Bapak Gubernur Bali, nangun Satya Wiloka Bali, melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru, silih sinunggil pikamkam Bapak Gubernur punika nglestariang budaya sané kabaos basa, aksara, lan sastra. Yéning titinin patuta iraga sareng sami iriki ring Bali pamekas, bangga ring sajeroning napi sané sampun kawarisang ring iraga sareng sami. Ida dané sareng sami mangda tatas sauninga makuéh katah wénten basa utawi bahasa ibu sané kabaos basa kapertama ring jeroning wewidangan wilayah Republik Indonesia. Kémawon wantah ring Bali saha ring Jawi madué sané kabaos bahasa lan aksara. Sios ring punika nénten wénten. Artosipun bahasa lan aksara punika sampun nunggil, puniki warisan saking leluhur lelangit iraga sareng sami. Yéning nénten leluhur lelangit iraga sareng sami sampun kalintang pacak, sampun kalintang wikan, pastika nénten pacang warisan kadi puniki. Antuk punika, ngiring warisan sané sampun becik punika, mangda iraga sareng sami sida ngamargiang ring kauripan sadina-dina. Nah, malarapan antuk kawéntenan wimbakara kadi mangkin, tunas sareng sami manut pasuara surat edaran Gubernur Bali ngeninin indik tata titi parikrama Bulan Basa ring taun 2022 puniki, tema sané patut anggé napi dasar ngamargiang punika mawasta Danu Kerti Gitaning Toyaning. Yéning ketah kadi bahasa Indonesia kabaos Gitaning Toyaning punika air sumber kehidupan. Ring Bali kabaos toya wantah witning kauripan. Yéning nénten wénten toya, pastika kauripané nénten wénten. Antuk punika ngiring sareng sami imba toya puniki anggé pamargi Anggé imba ritatkala iraga malaksana ring kauripan ring Bali. Titiang nunas sareng sami pamekas prawartaka Bapak Ibu guru sareng sami ring alit-alit dué, punapi antuk mangda alit-alit dué puniki nyasan, napi wastane sida ngamargiang kauripan, utaminipun ritatkala ngruruh kaweruhan lan kawagedan, puniki sida antuka punika kadagingin. Nunas sareng sami ring iraga sareng sami pamekas ring Bali, mangda ngwanguang raga, ngwanguang angga, sane kabaos ngwanguang punika nenten wenten sios kadi bahasa Indonesia, memotivasi diri, ngwanguang angga. Jengah ngiring lestariang basa Bali puniki, sada aksara lan sastra. Nah, punika apiang titiang ring Ida Dane sareng sami, pamekas ring alit-alit dué. Titiang maka pamiling iriki ring SMA Negeri 1 Banjarangkan, ngaturang suksma banget ring prawartaka sane sampun ngrincikang ngenenin indik pamargi Bulan Basa ring warsa puniki, yadiastun kadi baos atur wau saking sangkaning manggala prawartaka, aab jagat kadi mangkin kantun gering agung COVID-19, napi malih mangkin sampun nincap sane kabaos varian baru Omikron. Yapitui kadi punika iraga tetep nenten pacang nincap tetuek tetujon nglestariang basa, aksara lan sastra puniki. Punika aturan titiang ring prawartaka, mugi-mugi napi sane kapti sareng sami sida mangguh palaning dot. Inggih, mangda nenten makueh titiang ngrauhang ngenenin sambrama wecana ring parikrama kadi mangkin, sadurung titiang kancing lawangan dué, titiang ngaturang ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sangkaning parama suksma, Ida sampun suéca ngicén iraga panugrahan sareng sami, lamakane iraga sareng sami sida ngamargiang acara kadi mangkin. Duk punika, ring rahina mangkin, rahina Saptawara Wraspati, wuku Prangbakat, tanggal 10 Februari, warsa 2022, parikrama Wimbakara Bulan Bahasa, Aksara lan Sastra ring SMA Negeri 1 Banjarangkan puniki titiang bungkah secara resmi. Inggih, kadi punika sida aturang titiang, titiang nunas pangampura ritatkala wénten kirang langkung atur titiang matur. Panguntat titiang tindak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma. Waliang titiang ring pangénter acara. Inggih, suksma Bapak sané sampun mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Banjarangkan. Sané mangkin tinjabang titiang antuk parikrama wimbakara. Sadurung wimbakara kakawitin, mawali atur uningayang titiang indik galah mapulang video wimbakara punika kamargiang ngantos rahina Wraspati Wagé, wuku Bala, tanggal 17 Februari 2022. Inggihan sané ngamolihang pinaka jayanti, pacang kasobiahang ring rahina Wraspati Umanis, wuku Ugu, tanggal 24 Februari 2022. Inggih, Ida Dané sareng sami sané dahat kusumayang titiang, sakadi punika pamargin parikrama Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Banjarangkan rahina sané mangkin, pangaptin titiang dumugi prasida mapikolih. Saha pamuput atur, nénten lali titiang pangénter baos sareng panitia, nunas gunging pangampura antuk katur titiang sareng sami, inggihan ring sajeroning panyangga rauhing pagenahan, inggihan pisuguhin sami tuna, ledang ngampurayang. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Itu baru dua. Udah bilang tujuh kali, Pak. Sudah, matiin.